Hello everyone. English program a ni nihna pan ong vak ung ei maw. En tuni in ah i sin ding pen zan ni a i sinsa nouns te tanga a kizang thei kammalte ahi pronouns te thu hi maw. Pronouns are words that replace nouns. Mate, nouns te tanga a kizang thei, nouns te a om sese lo hang zong nouns te mun a la thei, tuate kammalte pen pronouns kici maw. Example ah, Jill is Joe's wife, she is the first lady. Jill pen Joe i a zi hi, amah pen first lady hi ci maw. Hih munah Jill cih kul tektek nawn se lo a, she cih kizang ziau maw. In Jill noun tanga she cih pronoun kizang thei maw. Tua dan a pronouns te in ah nouns te mun ong la in ah, nouns tang in ah kizang thei hi ci. Hih tangah, hih Isaiah sungah en le hang, subject pronouns, object pronouns, possessive adjectives, possessive pronouns, reflexive pronouns cihte om maw. Subject pronouns cihte pen i gen ding ciang subject muna a kizangte maw. In ah, objects ciang a hi leh object muna a kizangte. Tua pan possessive pronouns hi leh ei i neihsa, ei a ahihna lahna maw, possessive pronouns. In hih possessive pronouns te pana possessive adjectives te ong piangkhia maw, possessive adjectives ong piangkhia. Tua khit ciang reflexive pronouns cih khat zong om maw. Reflexive pronouns te pen, possessive adjectives te pen SELF ahih kei leh SELFs behlap le hang, reflexive pronouns piang maw. In reflexive pronouns te bang dinga kizang hiam cih leh, gentehna, kei mahmah ngiat in a ci hi le hang, I myself mate, tua dan a i emphasize nop ciang, na khat pen i thupitsak nop phat deuh, i stress nop ciang a, tua mun ciang reflexive pronouns kizang maw. In hih subject pronouns a hi ta leh, object te hi ta leh, a vek khempeuh ah amau person thum nei maw, first person, second person, third person. In tua person thum teng pen singular le plural a kikhen lai maw, singular le plural a kikhen lai. In ah, hih tangah subject pronouns bangah first person singular I, first person plural ciangah we. In second person singular hi ta leh, plural hi ta leh kibang in ah you maw. Third person singular pen he, she, it cihte khat peuhpeuh hi thei. Ahi hangah plural ciangah hi leh they cih dan e maw. Amau pronouns te in ah person thum nei, person thum pana zong singular le plural kikhen lai maw. Tua i theih ding. In ah, hih I, me, my, mine cihte pawl pen kei, kei a cihna ei tawh a kisaite maw. You pen hi leh nang, he, she, it ciangah he pen amah pasal, she pen amah numei, it pen hua pen a cihna hi ziau in ah, a tamzaw ganhingte khawng cih dan hih nuntakna a nei lo e maw, sabuai i cih dante khawng tuate i gen ciangah kizang. Tua ciang we pen hi leh ei maw, you hi taka plural ciangah hi leh amaute ong hi ta, amah ong hi nawn lo, amaute, nang hi nawn lo, note ong hi e maw. They ciangah hi leh they, amau, amaute a cihna maw. In ah, hih you pen singular hi leh nang, plural ciangah hi leh note a cihna maw. In ah hih he, she, it pen amah numei, amah pasal, amah singular. In they ciangah hi leh amaute, amau teng maw, plural, amau third person. In ah hih pronouns tawh kisai tua teng hi in cin ah, exercise bawl ni maw. Exercise number 1 pan 10 ciang om. In ah en hih teng munah kilawm kituak i sak mate, suitable pronouns, hoih i sak bangbang pronouns te tawh kol le phih ding maw. Number 1, John and I made a big kite. We are flying kite now. John le ken laileng golpi khat bawl ung. Tua laileng ka khah laitak uh hi mate, we are flying, ka lengsak laitak uh, ka khah laitak uh hi. I have a tortoise, the tortoise is, ken sumkuang khat nei, tua sumkuang pen, Teacher Te is our teacher, she teaches English. Teacher Te pen, sayamah Te pen ka siamah uh hi in ah, aman Manglai hilh hi. They committed their mistake, they punished for it. Amau mawhna bawl uh, mawhna khat bawl uh. Hi, amau pen dan kipia maw, kipunish hi. Grandfather and I planted a tree, the tree is, ka pu le ken singkung khat suan ung, singno khat suan ung, tua singkung pen. John and I are good friends, study in the same school. John le kei pen lawm hoihte hi ung, mate, kilawm ta thei mahmah ung, sang kibangah sang kah khawm ung, ka sang kahna uh kibang hi. This wallet belongs to you, it is. Hih sumbawm pen nang neihsa hi, it is. Amah, hih sumbawm pen, amah pen. Hih pen ci maw. John was sad when father did not allow him to go out. A pa in a vakkhiat ding a phal loh ciangin ah John pen dah hi. She cried when we told the news. Thuthak ka gen uh ciangin, tua thu ka gen uh ciangin amah pen kap hi. A whale is not a fish, he's a mammal. Hih uilah nga pen ngasa nam hi lo in ah mammal mate, nawine ganhing maw, nawine ganhing hi ci. Na hih teng munah ko la dong piak tengah en pronouns hoih i sak dandan maw. Dina chart te hih takah hih chart sunga te pan zong kila thei maw. No kilawm na sak dandan uh pronouns ko la dah ong phi un la, number 1 pan 10 ong phi vong maw. Minute 5 sung hun la ni maw, minute 5 sung. Na cing tai guai, a phia man hiam sit ni maw? Okay. John and I made a big kite. We are flying our kite now. I have a tortoise. The tortoise is mine. Teacher Te is our teacher. She teaches us English. They committed their mistake. They punished themselves for it. Grandfather and I planted a tree. The tree is ours. John and I are good friends. We study in the same school. This wallet belongs to you. It is yours. John was sad when his father did not allow him to go out. She cried when we told her the news. A whale is not a fish, it is a mammal. Okay, a ban ah pai ni maw. Ina hi tengah reciprocal pronouns maw. Reciprocal pronouns i cihte pen bang hiam cih leh, when two or more people do the same thing. A kibang na khat pen mi nih sang a tamzaw in a sepkhop ciang, tua a sepkhopna uh i gen ciangah tua pen reciprocal pronouns kizang maw. Each other le one another a kitamzat penpen, reciprocal pronouns nih pen each other le one another hi na. Each other pen refers to two people who are equally involved in an action. Mi nih hi ding ina, na khat semkhawm ding uh, a sepkhopna uh kikim ding, na khat semkhawm ding uh. Tua pen i gen ciang each other kici maw. Hi tengah Tina and Mary are talking to each other. Mare, Tina kia in Mary a hopih hi lo, Mary kia in Tina a hopih hi lo. A nih vua a kihopih tuak uh, a sepkhopna uh a nih vua kikim ahih cianga hih munah i gen ciang reciprocal pronouns kizang maw, each other. Tua khit ciang one another ahih leh refers to a group of people who are equally involved in an action. Mate, dena dan mah a na khat semkhawm ding uh, ahi hang hih one another ciang ahih leh mi nih bek hi nawn lo, mi nih sanga a tamzaw hong hi ta e maw. Example la en le hang, the boys are fighting one another. Pasal note kilai ngeingai uh hi. Mate, mi khat kia in a lai hi lo, mi nih in mi khat a vua hi lo, a thum vua, a vek vua a kilai khawm uh, a kilai ngeingai uh ahih tak cianga hih munah one another cih reciprocal pronouns kizang thei maw. Ina reciprocal pronouns cihte pen when two or more people do the same thing, mi nih pana a tamzawte ina na khat a sep, a nasep uh a kibang na khat a sep khop uh tak ciang i genna ah reciprocal pronouns te kizang hi ci maw. Tua khit ciang pronouns namdang khat ahi relative pronouns maw. A relative pronoun is used to begin an adjective clause. It refers to the noun directly in front of it. Who, which, that, whom, and whose are all relative pronouns. Relative pronouns cih tak ciangin ah, ama i mai tiktek a om nouns tanga a kizang hi na e maw. A kizang hi na, amau pen ci a nunga adjective clause khat hong patsak hi ci. Relative pronoun i muhna ka le a nunga adjective clause khat om ding cih theihsa e maw. Ina who, which, that, whom, whose cihte pen relative pronouns te hi ci. Who pen bang dinga kizang, mi i gen cianga kizang e maw. Who le whom pen mi i gen cianga kizang, ahi hang whom pen object a kizang, object pronouns a maw, objective case a kizang. Who tak cianga subject a, subjective case a kizang maw. Tua khit ciang whose pen possessive case a, possessive pronoun dana kizang. Which le that cianga hi le bel ganhingte, nuntakna nei lote, van le nate gen nadinga kizang maw. Hih tanga who bang hi le gentehna, that is Mary who you met yesterday hi ding maw. That is Mary whom you met yesterday. Koi hin na um vua? Okay. Gen ziau ning maw. That is Mary. That pen tua munah subject a kizang. Is tua khit cianga Mary. Mary pen object a pai pan tua cianga that is Mary whom you met yesterday. Mate, mi veve hi napi in object a a kizang, Mary a dinga pronoun a kisam ahih tak cianga tua munah whom hong kizang ding maw. Cih dan ina whom ina ama mai-a om Mary noun pen, that is Mary, Mary you met yesterday kici kik lo, tua Mary tanga relative pronoun ahi whom kizang maw. Ama mai-a om tiktek noun pen whom ina hong replace e maw, whom ina hong sa tuin hi. Tua khit ciang which te example khat hong pia ding hi le, I like that bag which is yellow. Mate, ken tua bag a wa pen deih ing ci e maw. I like that bag. Tua bag pen deih ing, which is yellow. A wa yau pen a cihna e maw. Bag cih noun tanga a nungah which cih relative pronoun kizang e maw. Then tua relative pronouns in bag hong replace ina a bag nung tiktek a hong om, tua banah na, van le na a kizang which pen relative pronoun hi ci. Ina relative pronouns te tel ni mare, a nungah exercise tawh kisin pah ni maw. Hih tengah a number 1 pana 10 om, relative pronoun maw ahih kei a leh reciprocal pronouns maw ci en ei kilawmsak dandan mah a phihsuk ding hi lo maw. Hih tengah Stephen, you met at the dance, has just telephoned. Stephen pawi a maw, a kah pawi ah, lamna pawi ah na muh penin, na kimuhpih penin phone set. Orchids have air roots, are tropical flowers. Orchids a kici amau hi, huih lakah a zungte uh, lei sungah a zung uh om lo, ahih hang huih lakah a zung mah om e maw. Tuate pen tropical flowers kici hi. Julia was my neighbor a year ago, has written to me. Julia, tuma kong khat lai-a ka innvengnu, ka vengnu in lai hong khak, has written to me, lai hong khak. Venus father is a doctor, has bought a car. Venus a pa pen siavuan suak nei maw. Siavuan in ah mawtaw thak khat lei hi ci. My maid you spoke to just now is leaving me soon. Ka inn ah hong huhnu maw, nasep hong huhnu, ka maid den a na kihopih pen in a sawt lo in ah hong nusia ta ding, mun dang ah hong paisan ta ding hi. To ensure their safety, the group of workmen watch out for, amau i bit nading in ah maw, amau i safety, amau i bit nading in ah hih nasem mite in ah watch out for, tadih tha takin ah mate khat le khat ki-en diamdiam, kikemcing diamdiam uh hi. Anna and I often watch movies with, Anna le kei in ah zatkate khong mate hih movies te en khawm thei zel ung. The television crew shouted instructions to blank. Hih video zai team te, crew te in ah maw, khat le khat pen kihilhna te mate instructions, hih ci o, hih ci kei o cih dan instruction kigen uh hi, shouted instructions maw. Tua khit ciang Lisa and Mabel are the same size, so they often exchange clothes. Lisa le Mabel pen a phacia uh kikim, a size uh kikim ahih manin ah puan pen kikhek zelzel uh hi ci, puan kisilh khek zelzel, kikhek zelzel uh hi ci. Tua khit ciang the three teams compete with every year for the gold medal. Hih team a pen mate, tua team thumte pen kidem uh hi ci, bang dingah kidem hiam cih leh gold medal maw, three medal ngah nadingah kidem den uh hi ci. Okay, number 1 pan a 10 ciang om maw. Hih tengah relative pronouns maw, ahih kei leh reciprocal pronouns maw, nang i deih dan, nang i hoihsak dandan in ah hong phih o maw. Minute 3 sung hun la ni maw. A phi masa ni maw. Stephen, whom you met at the dance, has just telephoned. Orchids, which have air roots, are tropical flowers. Julia, who was my neighbor a year ago, has written to me. Venus, whose father is a doctor, has bought a car. My maid, whom you spoke to just now, is leaving me soon. To ensure their safety, the group of workmen watch out for one another. Anna and I often watch movies with each other. The television crew shouted instructions to one another. Lisa and Mabel are the same size, so they often exchange clothes with each other. The three teams compete with one another every year for the gold medal. Okay. Na, tuni i laisinna tua tawh a man bawl hi phot ni maw. Na zing ciang class ah kimu kik ni.